Ita ang maudya Domingo ti Hunyo mabobserbaran ti National Poison Prevention Week. Anya kaditi kay papananday ti nga obserbasyon iti biag dagiti Pilipino. Iti innal daw panagbiag kang runaan nga apektado iti daytoy dagiti mannalon, mangalap kanda duma sektor iti kagimungan. Mararamat ti poison iti nagduduma a banag, ngem sapay kumata maaramat iti umnoan na kairantaan na, tapno maliklikan ti disgrasya ken pan nakapukaw ti biag. Baban iti Proclamation No. 1777 wenno ti tinawon a kampanya ti National Poison Management and Control Center ken ti Department of Health, naideklara ti nasaong nga obserbasyon tapno mapangato ti panakaamo ti komunidad iti pananglapad iti aksidente apan nakasabidong ti pagtaangan, pagadalan ken iti pagtratrabahuan. Amuyo kadi nga iti pagdaangan ti kadawyan ang lugar para iti aksidente apan nakasabidong ket masansa na pakairamanan ti di umiso apan nakausar wenno saan ang nasaya tapan nakaidulin dagiti tagilako a poison. Kang runa na masarakan iti pagdaangan dagiti ammonia wenno chlorine bleach, hydrocarbons, pesticides ken dagiti agas. Nalakamat ang maapektaran dagiti ubing kadagiti sabidong, amasansa na mailemeng kadagiti unregulated abanag iti pagadalan. Kas kadagiti nalaka pagbalunan nga posible nga adaan iti lead, cadmium wenno toxic heavy metal nga adaan kadagiti naarkusan a bag ken plastic pencil cases. Tapno maliklikan ti panakasabidong nas nga napagtalin na eden a nakasara wenno nangato dagiti estante dagiti chemical iti pagtaengan, supply ti panagdalus ken pestisidyo. Idulin dagiti amin nga agas ken bitamina iti lugar asan a madanon dagiti ubing, gaputan nalakalaeng a mapagkamalyan a candy. Nasken met akargaan iti label dagiti chemical tapnosan ang mapagsisinukat. Bilang man adati makapasar iti aksidente apan nakasabidong, nasken nga iyakar adagos iti pagagasan tapnosan a kumaro. Nakalkaldang a panunutan gaputa iti lokalidad adda dagiti kaso ti poisoning nga inggagara dagiti masaknan a pimusay. Anasken a masolusyonan iti kabiitan a gundaway. Babaan iti tulong ti kagimungan. Kanay na palagi, prevention is better than cure. Gaputan na laklaka ang makaliklik iti aksidente no idilig iti agbalin a resulta raytoy. Ita, amuyon, barungal daw, barungadal.